Donya. Asante. Praise God. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, roho yangu msifu Bwana. Oh, nimeanza na loki na, niende ya juu haki misi niko na base sijui hiyo ya juu. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, roho yangu. Aya, asante sana Faruk, karibu Kisii. Hivi ndivyo watu wetu watulivu, wanapenda watu. Ndio sababu wakati tuliingia hapa kila mtu sura ikabadilika. This is the first church nimejoin Kisii, wana preach in English. Jipigeni makofi. Kare bare goteba eh, abagirange bagotoroka lakini egesongo eke mware konoga geka ngotoroka more bori naende narorire mwanchete abageni mwanchete Nyasaye eh, ukweli ni kwamba you cannot do without God the name of God does not change The Bible has never changed. We have read many books, we have read many story books, but the word of God has remained to be the same. Mpaka nilikuwa nasoma mali ingine wanase, kwa nini the same waters that, that were when the earth was formed are the same until today. Those are the wonders of God. But intwe nkogota tore buri riria narenge agake mwakandokire toto rero natigire gotumia erieta eri toto Eh, bono intwe we change nonye na omogaka in the house sometimes kagotaka abang'ina tagochenchia abe omuya naende kagotaka nabo agochenchia abe omobe lakini ekero togochia ekanisa ninki togosaba abagaka baito bakore bachenchi babe abaya batwanche eh, omogaka okoretera nonye na entamame bang'ina ntotageti binto binge ogotebi naki ningwanchete gose naki chisweetheart naye kwamosiberia esati kwarora gose mbuya are Abang'ina noku nomogaka rire koiga na bakomanya ine emasaji mogotiga abagaka igo eh asinini igo kwamoboria omogaka rituko mbuya riarenge kwanyora otebire omong'ina nimbegete echenji iga abwo nabo okoira naye kwenyorera ebese gose naki chisweetheart bagaka aba mbari bakong'u omogaka buna oko buna bono ekeene kia amang'ana inche Kisii county abanto bang'anchete mono na abang'ina gose noborimo. Abagaaka bare goteba riria nagatebire korwa egesa, barunchera, bakabuga, Enare kobatebia bobe. Bono abang'ina mokaira abagaaka nyomba, mokabatebia, Yaya, iga amineti karue para, oche togende mogondo, endagera ekore ki? Eisane. Chisweetheart mokaebereria abagaaka baino kwansa iga iga bogirango, bakang'a chikura. Inwe gaki nabanto abaya. Naende bono buna torochi motwe. Noroche sha eye omweshimiwa ose orateba? Moroche boikoyo? Nabwo batang'anete ase okwerikia, okoba bamanyete omonto ase okoinvest na ase oborwaire. Rigori ria nyagitari erire igoro. Bamanya gocha batotebia intwe ntwerikia. Alafu nkoigwa more mbora kera omonto gagoteba abanto barwe eserekari, nkoigwa more? Mwanya koigwa omonto oria Gachagua gagotebia abanto baye barwe eserekari? Abanto babo mbare eserekari? Inki rende intwe agoteberia abanto baito barwe eserekari? Ase ki mbamanyete obuya bw'eserekari? Inche narenge eserekari, ekiama kiane, momanyete ekiama kiane? Ekiama kiane nkere ki? Inche inde Wiper. Bono ngachia korigereria ebinto baba osoro bagokora, epresident buna abanchete, ngateba tiga nainche nsoe ntonontie akamonu, egere ntebie epresident naki gaki gusii ntobwati mache. Gaki abang'ina etochandegete, ntobwate amache? Osoro ntobwati mache. Gusii esitima iga ebwate omochando, nonye naye riria okoragera, endagera riria kwarugire. Tori gotoka korora endagera eria okoria botuko, kwamanya konyora egetunguo nkeiyo, kende nkeiyo iga iga, endagera yoka torakora ki? Toraigota. Chinsa chinde nabo okonyora nonye ne chisobono chikominyoka getanda. Gokobeka esitima chisobono chiria chiakora ki? Chiasira. Bono oche orare ne chisobono getanda, mambia notakeire naende ogende ekebarua. Bono nonye naye omong'ina onde bwensi oria iga, oratake orare nesobono getanda gose orare nomogaka? Toboranie ekemaene. Mbora nomogaka oraganie obere nere. Bono ntokobera eserekari. Tosabe chistima, ekero twasabire chistima echi iga buna abande babwate chistima, gaki naintwe nari tokoba buya. Farouk watu wetu wamesema nikuambie wanakupenda. Wanakupenda sana na watasimama na rais wetu. Ngotenena tore ne president yaito. Lakini bogirango nabaya more. Inche omanyete mokong'akera chikura motamanyeti. Rero nari nachire iga iga ritang'ani, naende nonya osore oteba ng'a iga iga nekanisa tore, osore egetii keria rogoro iga aria nabo gegokora egasi eye kwamineti. Gose naki abanto baminto? Obuya igo okoni family osore otwancheranere amang'ana ayio. Ntogokora amang'ana ayio rogoro aria, nebe endege gekogenda. Nonya twarenge ekanisa nario toratebe naki ngotara tore nomorai oito bono mpaka na kare na kare. Ama namna gani? Na tusichukue politics ya mtu wetu, mtu wetu. Tukisema mtu wetu, kuna watu hapa South Mugirango wameolewa na Mkamba ama Mkisii ameoa Mkamba, ukweli ama uongo? Sasa ukisema mtu wenyu, bibi yako ataenda wapi na si Mkisii? Kuna Waluya, nimesikia pastor wa hapa ni Mluya, ukweli ama uongo? Pastor, mimi nilisoma St Anne's, mwalimu huyu ni Mkikuyu. Mi nilisoma St Anne's huko nilikuwa kwa Waluya. Sasa tukianza kusema mtu wetu, mtu wetu, hawa watu wetu wako huko nje, nani atachukua watu wetu? Sisi ni jamii moja, afadhali tuseme sisi ni Wakenya na tuchague Mkenya kushinda kusema mtu we. Mwisho ngocha kong'era morosoro chikura omanyete ndimobwete emiaka bono mpaka osoro ninkobwete tari akamo ang'a etano iga yaya osoro neke osoro omanyete riria kwarangeria madam korwa aria nataka gote nabuga ngoteba ore Omosani oria ngogacha ogatama, lakini nanyora nomwalimu, omwalimu bwesa. Nakorigereria sana, osore egento nkere atatotebia ekemaene. Omanye gochaka goteba ng'a madam tori gokina, naki akorete akamanya tari gokina. Bono mo bono o bono osore oyo, osoro na Zairi, osoro na Zairi, tiga mbatebi etore amo, ntori gosuka magega, ntori koruga iga, Na abanakwaya gaki mong'abere, abanakwaya aba mwatera iga iga, naigwe more chikwaya ibere. Bono inche okoba ngocha gocha nde ase omochango oyo bw'ekanisa, lakini mong'anchere, ntigere abanakwaya baria emerongo ebere emerongo ebere, na omorisia, na omorisia ikomi, Nyasae tiga abasesenie torende eserekari yaito. Mbuya mono. Mwakerango chinkobi omong'ina oyo omong'aini omaete ase akwo. So bono tiga nkore nakorire eh, nakorire ekero nakorire ngoteba iga ekiagera bono ekero omo nko nkwarigania omogeni nki mwakera bono chinkobi nonya nki akwana mwaka chinkobi ki ki omogeni nare gokwanera nki are nki akwana ng'a togende araria. Tata rero nekanisa more. Lakini mwanyabanto nabakongu kweli kweli. Nonya ne chibesa echi otagete nkoe nkorusia ase omongwana oria ogonte ingakarua asare. Bono mwanyabanto timanya naki atagete. Anyway, so Mheshimiwa Farouk sasa ndio nataka nialike, lakini kabla sijamwalika ni kabla sijamwalika niseme tu neno moja ya kwamba juzi Mheshimiwa Rais, wewe wale watu hii sasa, nyinyi hata haujakuja kuombewa kanisa, haujafanya maombi ya toba, umesimama tu hapo unaongea ndani ya kanisa. Situnyamaze ndani ya kanisa? Aya, nilikuwa nasema hivi juzi, mheshimiwa, about 2 weeks ago, Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba kuna wabunge ambao wako corrupt kule bungeni, na nimeona viongozi wengine wa upinzani wakichukua hiyo message pap na kusema ya kwamba oh, huyu mheshimiwa rais amekosana na wabunge, huyu mheshimiwa rais sijui amefanya namna hii. Wacha leo tuambie mchana peupe ya kwamba the president has declared war against corruption, iwe bunge, iwe ndani ya SHA, iwe ndani ya ministries, iwe anywhere, he has declared war, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaamka asubuhi tunasema Kenya is a corrupt country. When the president says ya kwamba sasa tumeanza kupigana against corruption, tena tunaanza kusema oh, ungefanya hivi, ungeongea namna hii. Mimi nawaambia namna hii, kuna wabunge kama saa hii wanachukua pesa kwa mahospitali za ambazo zimekuwa zikiiba pesa ya health, wanaenda wanaweka media press conference, wanasema oh, hii hospitali imefungwa kwa sababu ya hii na hii. Wengine wana own hospitals. Mtu ana own hospital yenye inafanya operation 10 in a month, anasema amefanyia mwanamke ama a lady, pregnant lady operations 10 within 10 months. Kwani huyo mtu anazaa namna gani kila mwezi? Na anaitisha pesa kwa SHA. Hizo ndio hospitali zimefungwa. Na wabunge wengine wakapewa pesa wakaenda kuita press conference. That is the corruption the president is talking about. Hakuna corruption nyingine. Ndio hiyo anazungumzia kwamba kuna wabunge wako corrupt na siku yao itafika, chuma chao ki wapi? Motoni, na watashikwa. Na sisi tunaambia wale wenzetu wa upinzani wakiongozwa na jamaa anaitwa Wamunyoro ya kwamba boss, wewe you have no moral authority to even talk about corruption. One of the grounds of impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa corruption. One of the grounds ambayo ilifanya sisi tukatoa Rigathi Gachagua ilikuwa juu he was corrupt. Tukafuata historia yake akiwa kule Nyeri, ati ndiye anasimamia wakati ndugu yake alienda akagonjeka. Yeye ndiye alichukua hiyo Nyeri County akameza yote, akashika mali ya watoto ya watoto wa marehemu akachukua yote, akatoka hapo akabeba mahoteli za ndugu yake marehemu akauza zote, akanunua zote by force. Sasa wewe Rigiji, wewe unasimama kuongea juu ya corruption bwana, na sura yako ni corruption, kutembea kwako ni corruption, hata kuvaa kwako koti kubwa ni corruption. Sasa wewe, everything about you is corruption. You cannot talk about corruption. Wewe wacha wale watu wanapigana na corruption wapigane nayo, those who are genuinely fighting against corruption. Na mpende msipende, cartels wa SHA watashikwa wawekwe ndani, cartels wa bunge watashikwa wawekwe ndani, cartels wa magavana, mumeona si gavana mmoja amesemekana ashikwe, gavana wa Bomet anaitwa Barichok. Mtu alipatikana mwana amechukua pesa ya county yote almost 400 million ameweka kwa mfuko. Mwingine anaweka gate na 50 million gate 50 million, ati kwa sababu yeye anatoka Rift Valley, ati pengine mheshimiwa rais atamsamea, ati kwa sababu yeye anaongea Kikalenjin. Barichok bwana, utaingia kotini hii wiki. Na kila mtu, there is no sacred cow. Yule ambaye ni corrupt atashikwa. And we are telling our opponents, hiyo msijaribu kuzungumza, tunajua. Sasa Malala si mtu wa kuongea juu ya corruption. Kila mtu anajua tabia yake. Kila mtu. All those characters. Ukiuliza kila mtu wote waweke pamoja, wewe ulitoa wapi mali? Wewe ulitoa wapi? Wewe ulitoa wapi? You know, mimi hao wananchi wanajua vile nimepanda hivi pole pole. Kuna wengine pap amekuwa tajiri. Na tunawajua ni akina nani. Especially the black man with a black heart. Huyo has no moral authority whatsoever kuongea juu ya corruption. Kwa hivyo hiyo nilikuwa nataka kuzungumza kwa sababu nimeona Crispin Otieno akiwa hapa ine yeti hivi na kuwa na ile goja. Kwa heshima kubwa, wacha ngoja ngoja Faruk. Ngoja Faruk. Keti. Nataka tukukaribishe na muziki. Ama namna gani? Si tukaribishe Faruk na muziki? Tukaribishe, tusimame sisi wote. Haya. Wacha nianze. No muyare o mwano Nyasaye, no muyare, no muyare.